już na końcu, bo było zmęczenie, ale ogólnie super. Na początku to był tłok tutaj, ale tak to się rozbiegasz, to możesz biec w tym samym tempie i jest dobrze. Super, bo biegałem z wszystkimi mieszkańcami Wejherowa, którzy dzisiaj stawili się w parku. Po prostu rewelacja. W pięknym parku biegliśmy, wśród zieleni, więc naprawdę tak na początek dnia ekstra. Super, bardzo fajnie, w takim pięknym parku, aż się przyjemnie biegnie. Super impreza, oby takich więcej. Widzimy, jakie zainteresowanie dzisiaj. Startowało około 1500 uczestników, co nas lekko zaskoczyło. Będziemy musieli na rok przyszły przyjąć pewien wariant, bardziej optymistyczny. W każdym bądź razie bieganie staje się coraz bardziej popularne. Dzisiaj trwa 11. weekend Polska biega. W całej Polsce 100 000 osób ma pobiec, w tym my, wejherowianie. Ta 10-letnia akcja w tym wszystkim miała pokazać, że biegać każdy może. Niezależnie od wieku, niezależnie od wzrostu, niezależnie tym, czym się zajmuje, niezależnie od grubości portfela, to nie ma znaczenia. Biegać każdy może. Dzieci do lat 7 startowały na 400 metrów, była to bardzo liczna grupa. Potem była grupa na 2000 metrów, no i grupa ambitniejsza, w której zauważyliśmy również dzieci kilkunastoletnie startujące na 4000 metrów. Tutaj każdy biega swoim tempem, może ukończyć obojętnie z jakim czasem i ważne jest, aby ukończył ten bieg i to jest cały sukces tej imprezy i tej akcji. Impreza dosyć dobra. Jednak to jest bieg taki na ludzie bardziej, żeby promować rekreację, bieganie i tym podobne. Bardzo fajne, a rok temu to myśmy biegały na 400 metrów, teraz na 2 km, a poprzednio to chyba za rok będziemy chyba, jak dorośniemy, to na 4 km może. Dzisiaj w końcu się zmobilizowaliśmy i tak naprawdę pierwszy taki dłuższy, znaczy 2 km dla nas rodziny, ale mały, także załapał się na ten 2-kilometrowy i przebieg bez zatrzymania praktycznie. W pewnej chwili już byłem tak zmęczony, że zaraz bym stanął, ale jakoś dałem radę. Syna to niosłem, ale córka sama przebiegła. Myślałem, że nie da rady, bo nigdy nie biegała na taki dystans. Jestem zaskoczona ilością młodych ludzi, tych gimnazjalistów. To jest niesamowite. Ze mną biegli właściwie sami gimnazjaliści. Super sprawa. Bardzo się cieszę, że tak się angażują. Takie imprezy jak najbardziej mają sens w związku z tym, że spotkamy się tutaj, spotykamy znajomych. Przede wszystkim cieszy nas ten widok, ten czerwony park. Najpierw czerwony amfiteatr przy treningu, później czerwony park. Nie tylko tacy typowi amatorzy biegania, ale osoby, które po raz pierwszy się zdecydowały pobiec i po raz pierwszy zachęciły dzieci. I o to właśnie chodzi. Myślę, że w przyszłym roku organizatorzy będą musieli postarać się jeszcze bardziej o koszulki, żeby było ich przynajmniej z 3000, bo myślę, że za rok może być już około 3000 osób, ale tylko się cieszę z takiej imprezy, naprawdę od najmłodszych do najstarszych. Bieganie staje się coraz bardziej popularne, co widać, to nie jest tylko moda światowa, dotarło wszędzie. Mam nadzieję, że nasza impreza będzie się rozwijała. Cieszę się, że po raz trzeci ta akcja została zorganizowana przez prezydenta miasta. Jest trend na bieganie. To pokazuje siłę Wejherowa i że Wejherowo naprawdę jest sportowym miastem. Można się zrelaksować na łonie przyrody w naszym pięknym parku. Po prostu jest to bardzo fajne. Dużo daje radości, dużo zdrowia, można poznać świetnych ludzi i wiele innych powodów naprawdę. Zdrowie!